Сахасыр информационный бери алта часта атағардың көріғы студия Алексей Сменополь Олибин Тёкенен. Санкт-Петербурга 2 күні народтар кердаларына экономическая форум ұтылда тұрар. Манна Сахасырын делегацията қаздарытта сөбілігілері баттаста. Олортан бейдестері Нижегородская область правительствадың кітті New Command HR Брейголық факелдері болар. Наш проект по партисипаторному финансированию, по участию населения непосредственно в выборе тех или иных проектов, которые должны реализовываться на территории того или иного населенного пункта, и соучастие, скажем так, в финансировании этого проекта, он признан сегодня Всемирным банком лучшим на территории нашей страны. Он стал победителем всемирного конкурса в прошлом году, который проводил Всемирный банк, и он в Барселоне. Я думаю, что этот проект тоже сможет улучшить жизнь людей в Нижнем Новгороде, Нижегородской области. Это, на мой взгляд, тоже будет нашей лептой в развитии их жизни. От иналта күнігер чүріпті сәленетігер күйісті ақты үлтүйен үйелер жерлерін от линетін сақала тағыста. Ол күрдік күн бүгін сәлене арғаң әрі оны тәңі кейін ұлсалыра, онына федеральны трасса линетігер от бары сұртта біліңі тұрғынан от толыру сөргітілінне. Антон Мсағалабид желақтар Кыратасу Құрымнину көрістілер. Әтің нәқардақ кәмегер бұқа бары тәрді тақсыбак кітігер, ұғы өтөләбәк кітігер, оғылырғуд бәғет олық құтын қарстыр кітігер. Полярная авиалиния компания Билюлугар дотационный рейстер оңырор. Былырын Билюлугын суолы иғы сон электрігер 15 рейс оңғылыбы болана, бұйыл 4-4 рейс бұланынар. Көті үйін төлі бір 11-ғын ғырабыд, самай расытар 200 күлекке дері билет сынында үстігін чәттіме асыл көбай. Оңнан айын сырақтағы да түмні да болан оғылақтар, күрдіғастар, жақталылар бұ рейстерінен тұғаналылар. Дотационный рейсе авиакомпания полярная авиалиния толырыр. Иккенеделі ғабидді көтеқті әқтір. Бұлан бұғытының бөліктен заявқа кейірер, ұлыс администрация тегер, оны ұлыс администрация тұмыннан баран ұңырар. Бұйылғы датационный рейсі ғатердің төт андыва көтеуті бар, оны тағынан әтті Ми-8. Таттыл үгірмәтшерен сілдерге жаттақ аба отын ұраса атылар. Аспыт сылдарға бұ оту сиян қаздың әлекі ұнақтар сөйірін өлбіттірі. Субботың үйкі күтті бұд жон барыда сүйсілбек ілі жатта оту құмай бұттар. Ветеринира департаментіна бұ үйнәй бүтінің жатта құрдық сіліғе құттала ден сәретер. Аспыт сылдарға ұста аттаға чөркі аққа, чөчімаққа сүйіл үйті әлбәғата ден тұста департаментіне еңірілі. Жаттақ аба оту сүйіктәқ көліксірттен тарғанар. Сағасырығар протез ортопедическай сұлыспата әтті 15 сылын толар. Ол күрдік түгінші 94-4 сылаққа қырықый протез оңырор мастарыскай бар. Әбіп болағына әтті 15 сылығар Америка қолбұқта штатығар Германияға, Исландияға, онына Японияға оңғылар анығы технологияға толыры петтір протез артез сүйеқ аппараттарын оңырор қықтанылар. Бәлі екені көрсен бәліктер дұрубайларын чәндігілдер республикатаға кейінгі анығырдік технологияннан оңғылар протез қатуғыламыд научно-практическай конференция болан аста. Основное направление, направление протез, ильятах протеза. Он ильятах протеза хайнерга улягитавут. Белгин анагатехнология нан 3D технология гидде микропроцессор дах коленный модуль для денербаллер атах сюхтере. Олар белгин ки камергар, например, борстой протеза на каманирки кадна юктенерин кадна кайда камерин бартен токуй данир бейте. Он танга микропроцессор, да, коленный модуль дар уже белый такой дулдар, именно какие камеры гор построились, когда какие охтор бакот поддержка дулдар уже какие такой дава, какие он гор протагабеля такой дур. Ғымайын 13 күнігер сағаламыд күйі знаметін эстафетата Нюрболығығар дейді. Санытан әттәққа ұлы күйі әтті 15 сылың көсергі тұғыламыд тәрәхін Жокускайттан сағаланнан Горной ұлғыттан аяннан сағалабыда. Сылыстата ұлы күйі бәлі әтті ұлыстан ұлысқа бәрілден үбілейді күйі күнігер Жокускайгер келдіға. Бүгін знамені үйәе білу оны Нюрба кранысетігер түйкен үрағар үйәе білу делегацията Нюрбаларға тұттарды. Нюрбалар ұлақан делегациялары бұл үтік бәлені сақалы серінен тоғымынан көрістілер. Бәлетен әттіға бұл эстафетті сүрін сұрға жоны сәргені чуалан ұтчаты дойдығы бәрініле болырға. Итер итеріне күйіні бігі әхелер біт, әбәлер біт қайдақ оғансы бұттарын ұмнарбат сұғылы ақтар әлі біде.
Кызнаметин акция республиканской акция голтата четербутин кенягаски келер четербутин итер улага тустах болухта каяндаган кенлер патриот буйтнан патриота патриотическая итиге биге тухлубут анмагнагиндан арас терехнер күтеллер бигинур барыомутугар хасне хелега итерехнер барыхтара бесин 17 күнүгөр кызнаметин биге ылысытар хунтарлугар үрүлөк бугамайга тутарыктахбыт. Келлери Таньюра Хатутарси Сагала Нарман, Хабалатену Инская Атна Сахатеатр, Биллиля Артистера, Чурапчулугартиен, Шепкина Атна Москва Тагар, Дюкити Театральный училище Аверния Багалах, Талан Нахоулар, Киттакар Сивини, Иттлар Сигили, Чурапчитау Сабилахпит. Материалы. Шепкинатнан үрдүкү үч ил ишага сүрбө сыл боло боло национальный студиялар саха сириттен устужонору сүймердилер. Бу сыйлай бир көлөнү олого. Ол курдук саха театрын бээс көлөнү Шепкиннара бары сүбөлөхөн быйылкы үөр акжылыгар оголору сүймерди бээлерин төрөбөт улустарынан тарган артык сидетин баалын багалаак оголорго туттарсаларгар сүбө ама берен мастер класс ыттылар. Шепкинге ылайы ылбаттар национальный студиялар. Ал нучу студиялар ылайы набордулар. Оттон бул национальный студиялар менен баттар. Он на колора, колюне, колюне, не колор. Буби, уже сардо, ты думаешь, что уже ты не вид олин. Буголор, келер доктор, бюро, ты думаешь, что не было было. Олин уже, были хангатин. Хангатин. Вот он, уверен, тебе было, как я тебе умбис, то хибеду было, мы не имеем набор доктора. Денег, хитим выступать тогда. Чакар орто скулат нюэрне чите Саяна Попова бүгіні мүчітіп бақа көрсігігі кәлілі. Кені Москватағы Шепкин училище тігір туттарсарғыр, бұйыл аскулатын бітерер сылғыр сүймірдіғін боларықтан олы сүйерер. Манны ки туттарсым яғын аватағым, әзейім бұлағына білейін бәді үхіз курсқа кеге өрін хачар Алексеон Астия, ол кені өрағын көрімін мен сөбілемін, онна бәйім үс аспыттан сынаға хаджа беремі доға боламын, артыс болуқ бұн әмедағаны бағаран кәлім. Көрсігіге барта ончоға кәлін түхі бәлемні ақтарын көрдөрділер. Ол күрді қаз бердейлерін монологтарын еттілер. Қанық персонажқа барсаларынан талан түбәлі намалан берділер. Манны чорапчыл ұғын үрдінен, хин ончоға мұстуып бұты толыстен өремін, олады бағалақ оғалар өсі чорапчы, аңардыс чорапчы оң кейбіла республикарынан әлбі қоға болу, онна тұн бәвдін сиди шедик, а ты ин басты икис кундери бевтин шедик он на кердер яхпит. Шо бет мое доктор, материал лавит, хе? Рен дишуге, монологун дишуге, манеже лок шедик чосух, хе? Канда чосух ген жевинде, айыл кадагас. Нургияна Осипова, Сахатили Бидинете, Чурапчы. Дегускайга бастыгы республикатағы өрис театрдар фестивалларын үлетін сағалата. Маннан Нурот театрдара аяр қолбұғықтар күттінілалар фестиваль өрілі арылыта улу әбетуанытығар үтілінна. Театр искусства танцюрия чилера, эдариттен эменигер тие, өрүс берегер мухуннулар. Мэнгэ ханглысулуғуттан келбит Феникс Оо театральный студията, братья Грим, Гензель и Гретель осторияларын матыбынан пластический спектакль көрдірәрі білімденер. Мен коллектив бар, хэтта расу мукоғыты бар, хаяндағаны кытта бұт темет, өре көтө бұт кәлін кытынды бұт. Оты кыттары жабыт. Бүгінгі конкурстан әлбаға кәтә хабит. Интересный какой-то хабит. Антон Энсели хочет на лохта актера, Оланка Хыганы Хары, Терени, Белемнени. Улахан Тюхульгеганан, Ускелюне Джон Тюмсен, Оланка спектакли Трурбуттар. Ону Сомоголоху Сылыгар, Сыгары Тупуттар. Тохсунню Ига, Теребите Сюсон Салын Толбут, Василий Николаевич Попов, Бочок, Оланка Тюрбуттар. Юэлен Киттитене. Кене Оланка Тюрбуттар, Испектак Трурбуттар. Манета Ханан, Мин Бем, Отуата, Айар Тюмсюге, Барбан. Ол отуата айыр түмсүйүнү Николай Михайлович Рукунов түрүттөбүтө. Ол эхен мен Николай Михайлович Рукунов жакталларга дем кохонун агыктактым. Фестивальга республика 5 районуттан 10 Жукускайттан 14 айыр колбогук народ театры кытталлар. 2 күн устат артыстар көңүл темага арас жанрдагы спектакльдери турорулары көрдөрөктүрө. Маны теңе усурунагыга күрөктөйөктүрө. Биги народ пут театральный искусствону хүрдагын хөбүлүр. Хас бир дине хелекке, хас бир дио школага бу театрынан жарыктан алар. Бээлери түмсөн жарыктан алар. Эбетер бир эмит театральна үйрөктөк түмөн жарыктыр. Онун бихиги бу саңа агалаганнары Джон Бээте бу театр хайдыытыгар киллер аркылааттарын хыналыктаакпыт. Оны киннер кайда кайысканан баран хеллерин
көрүктөрбүт, онна септер солу ям бериктөрбүт. Фестиваль кыттылактаргар, ылжыттаргар, иделек угуячылар, режиссердар, театр искусствадан сихилерияр мастер-класстар береллер. Онтон Сергех сонун фестиваль, улу эбэга сүгүрүү билеті болан, айылға көгүнен суланар кемегер мэлджи ыдылыға. Сыргылана Федорова, Жолустан Инакентьев, Чекускай. Сахасеринчегин миссис Волд Раша конкурска комискебет Любовь Миронова и кис вице-мисс Россия аналатылда. Кене уябит жонугар мақтанна санатан аттаға миссис Россия кетенче 19 конкурс, миссис Мира конкурс сюмер дирти хумағынан болар. Любовь Миронова предприниматель, оғытын оны кергенін кітті Казахстан олорор, чөл олоқтау спордынан ұтымнақтық жарықтанар, сири дойдыны көрерін сөбілюр, инстаграмыгар, бейон бестен чаттан тақса сұрдачыла. Сахасериттен бастығынан аңдой дүгі кеңіп білдер UFC турнирге тейбет Григорий Попов бөрі білдерге Чикагаға бастығы келсейтін оңыры. Кені ұтарса ачыта Америкаттан сылджар 35 астақ опыттақ Эдди Вайнленд. Бүгін байыстар үгәсі кейірбеттер әңгі күтінділер, ұтары көрістілер, қартысқа түстілер. Григорий Попов Муай Тайға аңдой дүгі чемпионына, тай бокс сақалардан бастығы спорт мастера, келсей Сахасерин береметінен 5-9 күнігер өрі күн сарсырды әтті час субмитера болуга. Досын спорт кинга бүгө трансляция олоктоно UFC турнирге кеттер чехил бут. Сахасерин байыгын бугарылак кичитигер бир дойдулактарын өйүргө нараллар. Бүгүн сүрүн кирсинден олимпийский чемпион Генри Сехуда Марлан Мараес кетти кичите болу. Добака андыди чемпионаты гар Сахасерин чехин 3 спортсменка мискуяга Наталья Шестакова, Ксения Нахова, онна Матриона Наговицына. Сурналыстар кытта көрсүүгө кийинлер бу чемпионатка кайда белемнен миттерин, төхө долгуялларын онна утарсаачыларын туунан кепсетилер. Сантан така 4-4 төгүлүн итылдар жакталылар ортолорго добака андыди чемпионата Жукускайга 5-11 күнтөн хүлбө үсүүгө дери болууга. Триумф спортивный комплекс уорага игар 9-дөйдүттөн 16 бастыңды обатчет кеттега. Дайын сабытыладың дегенің, атын дәлігін әйе, атын жетік көптен дегенің. Әйгі алтача асасының өркөрдігі өт, кейі ағы саңарға көрсе қаделі.